Снежана Романовна 10 асыра чыл киис соғарынҷа айғас парча. Ӱгренҷілерні тӱктең аймах катанкалар, мелейлер, хусхаҷахтар, палығастар, хоосхаҷахтар, чахайахтар идерге ӱгретче. Олғаннар аймах чазанҷыхтар кӧклелерге алай ба постарына даа монҷахтар, пілектестер, броштар идіп алчалар. Олғаннарны ӱгретченде кирек таңдағға пірее кӧзідім ит поларға, я. Пір хатап одырчатхам, катанкаҷах мындағ кічіҷек ит пирерге. 5 частығ палам хыринда одыр салған. Мин хадох идерге тіпче. Пыс пиргем ӧдігіс чіли, и хыринда сал пиргем, кӧзіт пиргем хайди саларға, я. А позым итчеткем мелеек. Мелеекті идерге сидік арах. Анда пу салаҷағы харығ полча, я, аннаңар сидік арах. Минің сидік тоғыс полған, аның ӧдігістер полған. Ӧң кічіг палаға сарығ килістіре, и ол иди кічіг пала даа аны ит полча. Аннаңар ол школадағы олғаннар аны хынып итчелер. Республикада аймах пасха марығлар иртірілче, кӧзідіглер полча, я, анда аралазарға ӱлӱс тӱсче ідӧк. Аймах нимені олар итчеткен ус холлығ Снежана Романовна Мзаракова пу наада киис соғарынҷа Хуртуях тас музейінің тоғынҷыларына ӱгредігліг мастер-класстар иртірген. Улуғлардаң хада иди ӱлесчеткені, пірее ниме ӱгретчеткені ідӧк уғаа чахсы полар, я. Ӱгретчі кізі позы хаҷан даа ӱгренче, позы хаҷан даа хайдағ-да піліс тілепче полар. Снежана Романовна пілізін сыбыра алғытча, аймах синде иртірілчеткен марығларда аралазып, узын таптапча. Пу наада Башкир чирінде аалап чӧрерге киліскен. Уғаа хынығ чӧр килгебіс. Анда Башкир хазна музейінде, ижат кӧзідіг залында ам иртче фестиваль. Фестиваль марығ, ӱзінҷі фестиваль, «Войлок фест 2024» тіп адалча. Олар уже президентский грантха кіріп алғаннар, я, аннаңар ӱзінҷі хатап иртір парчалар. Анда пастағы этапта, я, хоостап аларға кирек полған, ниме идерге сағынчазар, паза нинҷе андар кирек тӱк и сом ызарға, я. Иди 727 тоғыс аразында, анда тоғыстар пар Германиядаң, Москвадаң, Монгол чирінең, я, анаң мынаң килген тоғыстар пар. Олар таллап алғаннар 108 аймах пасха тоғыс. Ол тоғыстарның аразында Хакасиядаң парча ікі тоғыс. Саяногорск городтаң пір тоғыс, паза пір ах сыбыҷах, анзы минің тоғызым. Пу ах сыбыҷах ӧдігістернең хада ам орғах айында паза ӧртӱн айында ол кӧзідіг залында поларлар. Ижат ол башкир тілінең творчество алай искусство, перевод полчатыр аның, чайаачы андағ, я. Олар, пу сыбыҷах анда, ызығыстары тирге, ағастаң иділік, я, а прай пу, ним, тӱктең иділік, аймах пасха ӧңніг иділік, я. Мыны прай пістің мында Асхыста ит пирчелер тиміректерін. Ти пір ай азыра ол турарлар, пу тоғыстар турарлар анда кӧзідіг залында. Аны кӧрігҷілер кӧрер паза хатығ чарғыҷылар, я. Кӧзідіг тоозылза, прай тоғыстар, орыс тілінең чоохтаза, передвижной выставка чіли, аймах пасха городтарҷа пар килерлер. Че соонаң олар, ізенчебіс, чиңістіг ибзер нандыра айланарлар.